28-і. Апамның үйі айтшалып атыр. Мынау енді білетін адамдарға баяғы абычи. Сандық жаңғырат дейді ғой. Міне. Бүгін апамның үйі қонақ күтіп атыр. Әлі келген жоқ, енді басталады. Сағат 6-ға деді. 6-7-ге деді. Ал қыздар, айтқа келіңіз. Апам үйіне айтқа келіңіз, мынау дастарқан. Әлі қонақтар келген жоқ, келіндер дайын болып жатыр. Мынау большой зал. А, мынау енді малый зал. Кәсіптің жаған свечақсын. Мынау малый зал. Мына апамның немерелеріне деп жинағандары. Ал енді үлкен адамдар білетін шығар мына обычайды. Біз енді Түркменстаннан көшіп келген, со баяғыда мамамыз қылатын еді. Енді қазір апамыз осы обычайды қылып атыр. Міне хозяйканың өзі әлі реттеп атыр. Әлі реттеп жүр.